PNTL liuhusi Seksaun Investigasaun Munisípiu Dili rejistu kazu aas ofensas fízikas simples, violénsia doméstika no kazu seluk tan. Tersa-feira ne'e, Xefe Seksaun Investigasaun Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Polísia Rogério dos Reis hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili. Kazu ne'ebé PNTL Munisípiu Dili liuhusi Xefe Seksaun Investigasaun rejistu kazu aas liu mai husi postu Dom Aleixo. Primeiru, kona-ba kazu sira ne'ebé akontese iha tinan 2024 nian, husi inísiu Janeiru to'o mai fulan Dezembru 2024, ita rejistu iha parte investigasaun kriminál hamutuk 1938 kazu, husi 1938 kazu ne'e, kazu sira-ne'e ita rejistu hotu ona ba Ministériu Públiku, no mós ita haruka hotu ona ba parte Ministériu Públiku, balu hetan ona delegasaun kompeténsia, i balu sei iha hela parte Ministériu Públiku nian, para atu bele oinsá halo despaxu distribuisaun, delegasaun ba parte investigasaun kriminál, para atu bele kontinua halo prosesu investigasaun. I husi kazu hirak ne'e, kazu ne'ebé mak rejistu 1938 ne'e, kazu ne'ebé mak akontese aas liu mak kazu ofensa ba integridade fízika simples, no mós kazu ne'ebé mak tuir tan mak, aas tuir tan mak kazu violénsia doméstika ne'ebé akontese iha área jurídiku munisípiu. Husi kazu sira ne'ebé mak aas ne'ebé mak ha'u temi daudaun ne'e, ita tanba ita rejistu hotu ona ba parte Ministériu Públiku nian, para oinsá bele kontinua prosesu, para to'o iha fin husi prosesu justisa nian. Para informa ba públiku, no mós ba ita hotu katak, ita halo komparasaun ba iha estatístika krime ne'ebé mak akontese iha área jurídiku munisípiu Dili nian, ita kompara ho tinan kotuk iha 2023, ita rejistu kazu 2122. Maibé ita halo komparasaun mai fali iha tinan 2024, kazu ne'e tun fila fali, tun fila fali ba iha 1938. Ida-ne'e signifika katak dala ruma mós ho programa ka polítika Komandu Munisípiu nian, no mós Komandu Nasionál nian, servisu hamutuk ho ita-nia autoridade suku sira, autoridade lokál, no mós ba entidade sira hotu-hotu, NGO sira, no mós parseiru hotu-hotu, no mós ba instituisaun relevante hodi bele ita halo bele minimiza krime ne'ebé mak iha munisípiu Dili bele tun. Sin, klaru ke ida-ne'e parte ida mós meius prevensaun ida ne'ebé mak Komandu Munisípiu Dili halo, hamutuk ho parseiru hotu-hotu, ne'ebé ita halo sosializasaun, husi ita-nia Exelénsia Komandante Munisípiu rasik, hamutuk ho nia ekipa, polisiamentu komunitáriu, no mós ita-nia parseiru hotu-hotu, ba halo sosializasaun ba iha suku, postu, aldeia, no mós ba to'o eskola, eskola sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita halo, ne'ebé, ida-ne'e parte ida husi meius prevensaun ne'ebé mak ita halo ba iha munisípiu Dili. Kada tinan-tinan sempre rejistu aas liu mak iha parte eskuadra postu administrativu Dom Aleixo nian. Tuir tan mak husi parte Cristo Rei no mós Vera Cruz. Sin, klaru ke dala ruma mós husi parte de vida moris ka parte kondisaun ekonomia, parte ne'ebé mak akontese krime barak tanba ne'ebá negósiu, no mós ema komunidade sira mós hela barak, i atividade negósiu, atividade governu, no mós atividade sira barak, entaun ida-ne'e mak dala ruma mós ne'ebá. Ida-ne'e nafatin halo ita-nia prevensaun. Husi parte ofensa ba integridade fízika ne'e kauza ne'e husi tanba dala barak ne'e joven sira konsumu alkool ka hemu laran, depois sira bele halo asaltu ba malu, dala ruma mós ligadu ba iha parte arte marsiais nian, provoka malu, buat sira-ne'e hotu. Entaun ida-ne'e bele mosu leba kazu ofensa ba integridade fízika simples. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.